إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу дика белхашех цхьаъ ду, АллахӀ Дала хӀара беркате хила болуш болу мархи бутт вайна тӀебиллар. Шен гергахь хӀара мархи бутт оццул базбар, беркате бар. ХӀара мархи бутт муха бутт бу хьуна аьлча, хьоьгара хьан ледарло бахьана долуш, хьоьгара дийлина хила долуш долу хьан гӀалаташ, хьан къинош АллахӀо хьуна гечдеш хила долуш долу, гечдеш болу бутт бу хӀара, даккхий къинош доцург. Ткъа даккхий къиношна-м тоба дан а деза, цунах юхавала а веза, Деле гуттар а чӀогӀа тӀеверза а веза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر». Ахь деш хила долуш долу пхиъ пард ламаз, ахь деш хила долуш долу хӀара рузбан ламазаш, хӀара жумӀат ламазаш, важа жумӀат ламаз тӀе кхаччалц, мархи бутт, хӀора мархи бутт тӀе баллалца, эцу юкъахь долуш долу къиношна гечдеш Ӏибадаташ ду уьш боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхий къиношех шу ларделчхьана. ХӀай бусалба вежарий, хӀара мархи бутт хьан тӀе беана а балле, юккъал тӀехбаьлла, чекхбала герга бахана хӀара. Баккъала къахьоьгуш хила болуш болу иша, ийманехь сов бовлуш, АллахӀ Дела везарехь сов бовлуш, церан ийманаш чӀагӀлуш ду. ХӀара мархи бутт чекхбаларций а, хӀара чекх мел бовлу а, кхий сутур хила дезаш ду вай АллахӀан Ӏибадат дарехьа. Ва мархи бутт мелла хонца яккхарехьа, мелла чӀогӀа къахьега дезаш ду вай. Делахь а, вайна хьагуш хила долуш долу хьелаца, вай дӀасахьаьвсича хьагуш хила долуш долу хьал муха ду хьуна аьлча, хӀай бусалба вежарий, и мархи бутт чекхбала герга мел боьду а, вай ийманаш садала дезаш хила долуш долу а, юханехьа а гӀеллуш ду вай. Ӏуьйра ламазехь маьждиг дуззий хуьлуш хила йолуш йолу жамаӀаташ гӀеллели вай. Терахьашкахь а могӀанаш дӀабевли вай. ХӀай бусалба вежарий, хьал нийса бӀаьстенехь хила дезаш дара шуна. Дуьххьалчул а сов бовла безаш, дӀаболарна хьехо дезаш дацара. ХӀо мархи баттахь дош долу дозаллаш кхаьчна вайти. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила болуш болу кхаъне кхочий те вай, хӀай бусалба вежарий? Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». ХӀара мархи бутт беза а безаш, хӀара лара а лоруш, кху чохь а мелла шен хонца яккха а гӀерташ, АллахӀ Дела реза ван а гӀерташ, къахьегна хилларг мила валахь а боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къиношах цӀанвийр ма ву иза АллахӀ Дала. АллахӀ Дала къинош гечдийр ма ду цуьнан аьлла, боккха а ма бу иза хьан агӀор ойла йича, бусалба вежарий, 11 бутт чохь а, эхь ойла йича, вай къинош хьан гулдан дуьйладелча мел дукха хир дай уьш. Ма дукха хир дай уьш, вай бӀаьргаца а, лергаца а, вай массо а кепара летина долу къинош цхьа лам хир ма бу царах. Делахь вай дохко девлча, хӀара мархи баттахь хьакъ ма ду вай къахьегча АллахӀ Дала вай оцу къинош гечдеш хилар муха бац и кхаъ, цул боккха кхаъ бан ма бац бусалбачу нахана. Оцу кхаъна юкъа доьлхий те вай, бусалба вежарий? Хьакъ ма ду къахьоьгуш дуй те вай кху мархи баттахь? Вай дуй те, АллахӀ Дала хӀора буьйсанна шен лайш, цхьа лайш жоьжахатенах кӀелхьарбуьту боху. Оцу юкъа нисделлий те вай, бусалба вежарий, боданашкахь, буьйсанашкахь, терахьаш деш, тахӀажжуд ламазаш деш, и буьйсанаш жимма а цхьа дакъа цунах хьалаьцна а дендиний те вай, оцу юкъа дахархьама? Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولله عتقاء من النار». Кху мархи баттахь АллахӀ Дала жоьжахатенах хьалхабуьтуш, хӀора буьйсанна хьалхабуьтуш лайш ма бу хьуна боху. Буьйсанна муьлха ю те иза? Буьйсанна хӀунда хьахийна? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дера хьахийна, буьйсанна уггар коьрта Ӏибадат буьйсанна дӀадолало дела. ТахӀажжуд ламазаш дарций, таравихь ламазаш дарций, жамаӀатехь ламазаш дара, и буьйсанна Далла гергахь еза ю. Цундела боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахатин хьалха битар, وذلك كل ليلة, и АллахӀ Дала и жоьжахатенах шен лайш хьалха битар хӀора буьйсанна ду шуна боху. ХӀора буьйсанна ду шуна иза. Цундела буьйсанна хьан ваха а вахана, пхьуьйра ламаз ахь дичи, цигахь таравихь ахь ламаз дичи, оцу буьйсанна Ӏибадат дича нахана юкъавоьду хьо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «من قام رمضان إيمانا واحتسابا» аьлчи, мархи бутт денбинарг мила валахь аьлчи, оцу денбарна юкъабогӀуш ду буьйсанна ахь Ӏибадат дар, ахь ламазаш дар. ТӀаккха хьо таравихье а вахана, эццехь ахь ламаз дичи, и ламазаш ахь дичи, оцу юкъавоьдуш ву хьо. Цундела, бусалба вежарий, чӀогӀа коьрта ду буьйсанна разваьлла ца Ӏар. ПаргӀатваьлла ца Ӏар, Ӏийр ву хьо. ПаргӀатдевлла Ӏаш ма ду вай, къахьоьгуш ма дац вай. КхидӀа Ӏийр ву хьо, хӀинца дӀабер бу хьан мархи бутт. ВаллахӀи, мархи бутт дӀабаьллачу хенахь къа ца хьегна хилла болчеран дегнаш чохь сингаттам ма хуьлу. Цара и гучам доккхур дац, шаьш къа ца хьегарна, шаьш хьега дезий ма хаьара царна. Шаьш къа ца хьегарна церан дегнаш чохь сингаттам хир ма бу хьуна. И мархи баттахь мелла чӀогӀа къахьегна хилла болчеран дегнаш чохь сингаттам хир ма бу хьуна. Кхин къа хӀунда ца хьегийтира теша бохуш. Вай шуна мархи бутт дӀаболабелла. 20 марха дӀадала герга дахана вайна иза. Мел сиха дӀайоьдуш яра хан. Вай дахар ма ду дӀадоьдуш. Беттанаш санна. Шер чохь 12 бутт бу. 12 бутт дӀабелла дина цхьа шо дӀаделла хьан. Мел веха хьо дуьнен чохь? 70 шарахь веха хьо, 75 шарахь веха хьо. Хьан хан ма ю дӀайоьдуш ерг. Хьуна даиманна а, хьо даиманна а лаьттара волуш ма вац хьо дуьнен чохь. Цундела къахьега деза вай, бусалба вежарий. Мелла а пайда бан хьовса деза вай. Уггар боккха бала хӀун бу хьуна аьлчи, уггар боккха бала бу хьуна, хӀара беркате мархи бутт бан а беана, кху мархи баттахь къа а хьегна, АллахӀ Дела реза ца вина хила волуш волчун. А мархи бутт хьурмат а дайина, шен дегӀан лаам, шен гайн там бина, паргӀатваьлла хила волуш волчунна, АллахӀ Дала цунна гечдийр долуш дац. АллахӀ Дала и жоьжахатин хьалха битинчарна юкъа вогӀур волуш вац. Мархи бутт ден ца би цо, АллахӀ Дела оьгӀаз вахийти цо, боккха бала и бу-кх. Цуьнга беана бала боккха бала бу хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له». Сийсазалла, дакъазалла хуьлийла цунна. Хьанна? Мархи бутт тӀе а беана, оцу мархи баттахь къа а ца хьоьгуш, и мархи бутт дӀабалийтина хила волчун. Дакъазалла а, сийсазалла а хуьлийла цунна. Ма боккха боху бу иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дохьа ду-кх иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик деара шега. Цо элира: «من أدرك شهر رمضان». И мархи батте ша ваьлларг мила валахь а, «ولم يغفر له», оцу мархи баттахь АллахӀ Дала шена геч ца дахь, АллахӀ Дала геч деш ма ду мархи баттахь къахьегча, хьо хьаставелча, ахь тоба дича, АллахӀ геч деш ма ду. АллахӀ Дала ша геч деш ду ма боху. Къа ца хьегна-кх цо тӀаккха оцу мархи баттахь. ХӀумма а ца дина-кх цо. Цхьа а бахьанаш а ца лелира цо. Велха а ца вилхина иза. СагӀанаш а ца даьхна цо. Ламаш а ца дина цо. Марханаш а ца кхаьбна цо. Иштта и мархи бутт тӀе а беана, АллахӀ Дала шена геч ца динарг мила валахь, «فدخل النار», тӀаккха и жоьжахате гӀахь, «فأبعده الله», Дала шен къинхетамах гена воккхийла иза, аьлла-кх цо. Жабраил-малико аьлла ду шуна иза. Цул тӀаьхьа элира цо: «قل آمين, хӀай Мухьаммад, амин алалахь ша аьллачу доӀанна». Дала шен къинхетамах гена воккхийла боху ша дина долуш долу доӀанна амин алалахь, элира Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فقلت آمين». ТӀаккха ша амин элира-кх цунна. Малаикаташна юккъехь уггар деза хила долуш долчу малико а, Делан халкъах адамашна юккъехь уггар веза хила волуш волчу Элчано Мухьаммада а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шен къинхетамах гена воккхийла аьлла-кх, мархи бутт хьурмат лар ца дина хила волчунна. Муха хета шуна иза? Ма боккха боху бу иза. Ма йоккха дакъазалла ю цхьана нахехь. Цхьа нах ма бу, шайн дегнаш дакъаделла церан. Мархи бутт тӀебеанчу хенахь а, АллахӀан герга хила везаш волу, АллахӀ везарехь са а вала везаш волу, АллахӀан кхин гена бовлу и нах. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فمن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا». АллахӀ Дала шена тилавала лаьаш хила веш верг мила валахь а, хьуна и кӀелхьарваккха, и хьалхаваккха, хьуна цхьа а карор вац хьуна. «أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم. Иштта беш уьш бохьун АллахӀан цӀанбан ца лиъна уьш, АллахӀан ца безна уьш. لهم في الدنيا خزي. Дуьнен чохь хир ю хьуна царна сийсазалла. Дуьнен чохь эшам хир бу хьуна царна. Дуьнен чохь сийсазалла хир ю хьуна царна. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Амма эхартахь вуно доккха Ӏазап хир ду царна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. ХӀара дисина хила долуш долу хӀара денош. Кху деношкахь мелла а пайда эцарехь совдовла деза вай тенна, сайн бусалба вежарий. Баккъала юха тобанаш дарца. АллахӀан юха тӀедеза деза вай. Даккхий тобанаш дан деза вай, вай кхачархьама оцу дозалле. Оцу АллахӀан Ӏарш лелош хила долуш долу, деза хила долуш долу, малайкаш деш хила долуш долу даьӀне вай кхачархьама. И муха дара хьуна аьлча, сийлахьволчу АллахӀ Дала хьадалийна Къуръан чохь церан хьал: الذين يحملون العرش. И Ӏарш лелош долу малайкаш. Эцу Ӏарш гонахьа долуш долу малайкаш, ومن حوله يسبحون بحمد ربهم, шайн Далла хастамаш беш, шайн Далла тесбихьаш деш ду и малайкаш. ويؤمنون به, АллахӀ Дела везаш, АллахӀ Далла ийман диллина ду уьш. ويستغفرون, гечдар доьхуш ма ду уьш. Хьанна? Хьанна гечдар доьхуш ду и малайкаш? للذين آمنوا, ийман диллина долчу адамашна, ийман диллина болуш болчу нахана доӀанаш деш ду и малайкаш даиманна. ХӀун олу цара? ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. Я АллахӀ, хьан Ӏилмангахь массо а хӀуманна кхачо йинарг ву хьо. Хьан къинхетам массанхьа хьан кхачо йолуш ву хьо. فاغفر للذين تابوا. Гечдехьа, оцу латта букъа тӀехь болуш болу хьан лайш, тоба дина хила болуш болу хьан лайш гечдахьара ахьа. واتبعوا سبيلك, дохко а бевлла, цара цул хьалха мел даккхий къинош летийна а, дохко а бевлла, тоба а дина, хьан некъан тӀебирзина хила болуш болчу хьан лайш гечдахьара ахьа. وقهم عذاب الجحيم, жоьжахатин Ӏазабах ларбахьара ахьа бохуш, и малайкаш даиманна а ийман диллина, дохко бевллачарна, тобанаш деш болчарна гечдар доьхуш ду-кх и малайкаш. Баккъала хила долуш долу тоба, баккъала АллахӀ Далла тӀеверзар, иза-м доккха дозалла ду хьуна. Хьоьгара мел даккхий гӀалаташ дийнахь а, ахь баккъала доккха тоба а дина, хьо дохко а ваьлла, хьо тӀеверзар, иза доккха дарж ду иза. Доккха сийлалла ду иза. АллахӀ Дала шена дукха безачарна белла кхетам бу иза. ХӀан, дохко вала веза со. ХӀан-хӀа, тоийта деза ас хӀинца аьлла. И кхетам хьоьга бар, и ойла ахь яйина хьо сацар, АллахӀ Дала хьуна бина дика бохам бу иза. АллахӀ Дала хьоьга бина къинхетам бу иза. Доккха дозалла ду тоба дар. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀера дӀадоладелла, шегара гӀалат даьллачу хенахь, сийлахьволчу АллахӀ Деле аьлла-кх цо: «ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين». Я АллахӀ, гӀалат ма ваьлла ша, гӀалат ма ваьлла ша, хӀинца ахь геч ца дахь, хьан къинхетам ахь ца бахь, ма чӀогӀа а дакъаза ваьлла ву ша, аьлла, доӀа дина цо, АллахӀ Дала гечдина цунна, тоба дина цо шегара даьллачу гӀалатана. Цул тӀаьхьа вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх: «والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». 70-нел сов доккхий, хӀора дийнахь Деле гечдар ма доьху ша. ХӀора дийнахь тоба дой АллахӀана хьалха хьаста ма ло ша. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега элчанал доссадалле хьалха къа дина вацара иза. Шега элчанал доьссинчул тӀаьхьа къа дина вац иза, АллахӀ Дала къадарх Ӏалашвина вара иза, хӀетте а и тобанаш деш хилла цо, вайна Ӏамош, вай тоба дан дезар, вай моццул АллахӀ Далла хьалха хьестадала дезар вайна хоуьйтуш. Цо аьлла-кх: «توبوا إلى الله», хӀай нах, хӀай адамаш, хӀай Делан халкъ, Деле тобанаш деш хилалаш, ша хӀора дийнахь 100-зза тоба до шуна аьлла. Цундела, бусалба вежарий, кху мархи баттахь кӀеззиг йисина хила йолчу хенах хӀонс яккха еза вай. И хӀонс муха ю хьуна аьлча, юха а даккхий тобанаш дарций, АллахӀ Далла хьалха хьастадаларций, нагахь санна вай тоба тахана дой, вай тобанаш дахь а, и тобанан неӀарш хьайиллина ю шуна. АллахӀан къинхетам хьабиллина бу шуна. АллахӀ Дала чӀагӀо йина шуна, дохко ваьлла хила волуш волу шен лайна ша гечдийр ма ду аьлла. Мел чӀогӀа гӀалаташ цуьнан дийнахь а, 100 стаг вийна хила волуш волчунна АллахӀ Дала гечдина шуна. И доггах дохко валар бахьана долуш, Делан къинхетам тӀех боккха бу шуна. Цундела АллахӀна тӀедерза деза вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله». Мила валахь а, ша цхьа гӀалат динарг мила валахь а, ша цхьа къа латийнарг мила валахь а, цул тӀаьхьа дохко а ваьлла, АллахӀ Деле гечдар дехнарг мила валахь а, «يجد الله غفورا رحيما». Иштта дохко а ваьлла, тоба а дина, оцунах юхаваьллачунна ша карор ма ву боху сийлахьволчу АллахӀ Дала цуьнга гечдина, цунах къинхетам бина карор ма ву цунна ша. Гечдийр ма ду ша цунна. Цундела шен дегӀан зулам дина хила волуш волниг, харц тоьшалла дарций, хьарам долуш долу даьхни даарций, нахана зуламаш дарций, цӀена хила болуш болу нахана тӀехь харц цӀераш кхолларций, нехан сий тӀе кхийдарций, и кхидолуш долу белхаш, хьарам долуш долу белхаш леладарций, шегара гӀалаташ дийлина хила волуш волчу хӀораммо а цуьнан дӀахаийла. Тахана и дохко а ваьлла, и АллахӀна тӀеверзахь, АллахӀа цуьнан гечдеш ма ду хьуна, АллахӀ Дала цуьнан тоба къобалдеш ма ду хьуна. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده. И Дела ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен лай дохко а бевлла, шен тӀе ма бирзинехь, церан тоба къобалдеш хила волуш волу Эла ву ша. ويعفو عن السيئات, и шен тӀе ма бирзинехь, церан гӀалаташна гечдеш верг ма ву ша. ويعلم ما تفعلون, аша дийриг ша дерриге хууш ма ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, хӀара тӀаьхьа йисина йолуш йолу хенахь юха вай тобанаш карладохуш, АллахӀана тӀедоьрзуш, мархи бутт дӀа ма баьллинехь, и дийр дара аса-м, важа дийр дара аса-м бохуш, шуна шайтӀано даг чу вайн массарна а хьоьхуш хила долуш долу, Дела реза воцуш хила долуш долу хӀуманаш а царах ларделла, юха а даккхий тобанаш дан деза вай. АллахӀана тӀедерза деза вай, валлахӀи. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, аса АллахӀана къинош летийна волуш волу шен лай, шена и Ӏеса хиллашехь, хӀетте а и тоба а дина шена тӀеверзар моццул дукха деза масал далийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шеран аренгахь дӀавоьдуш хила волуш волча, шен эмкалца дӀавоьдуш, ши тӀехь малар а цуьнан, хий ду цуьнан, массо а ма ю цуьнан, юург ю цуьнан, новкъахь цхьа цуьнан хи эца меттиг хир болуш бац, юург хир йолуш яц цуьнан, цхьа гена гӀамар аре дехьавала везаш ву иза. Эцу шен садахь дӀатевжинчохь эмкал яйна-кх цуьнан. И эмкал хьан ца карийначул тӀаьхьа хьагалла лийр ву иза, мацалла лийр ву иза, йовхонна а лийр волуш ву иза, билггал лийр волуш ву иза. ХӀунда аьлча иза гӀамар аренгахь орцавала стаг вац цуьнан. ДӀаведда иза, схьаведда иза, и эмкал лехна цо, воьхна хьаьвзина иза, ца карийна цунна иза. ТӀаккха билггал ша кхелхар вуй хиъна цунна. Муха хила деза хьал, билггал ша лийр вуй хууш волчун хьал муха хир ду? Билггал ша лийр вуй хууш, цхьаьна дӀатевжина иза. ДӀатевжина, эццехь юха наб озийна цунна. Наб озийначунна цхьана гӀовгӀано самаваьккхина, дӀахьаьжча, хӀокхуьнан эмкало йина гӀовгӀано самаваьккхина, хӀокхуьнан эмкал хӀокхунна тӀе а хӀоьттина Ӏаш хилла-кх. Эццехь хазахетта, юха и ядан кхеравелла, сихонца цунна хьалха дуьста хьалаьцна цо. Эцу хьалаьцна, ша тӀех, ша чӀогӀа самукъадаларна, тӀех хазахетар хиларна, ша хуу ца хууш гӀалат а даьккхина цо меттаца. Я АллахӀ, де хьо сан лай ву, со хьан Дела ву аьлла. Элчано масал далош, цуьнан тӀех хазахетар хьадалош, эцунах-м къайлоцу вац иза. Оцунна шен эмкал хьакарийначу хенахь моццул хазахеттера. Цул а чӀогӀа хазахеташ ма ву вай АллахӀ Дела, вай тоба а дина шена тӀедирзинчу хенахь. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тобанаш динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала АллахӀе гечдар дехначарах дойла вай. Кхана догӀучу къематдийнахь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн тептар хьайга хьаделлачу хенахь, и тептар хьо воккхаве лаьаш валахь. Эцу тептара хьадиллинчу хенахь хьо кхаъне хила лаьаш валахь, хьо дуьнен чохь волчу замангахь АллахӀ Деле гечдар дукха делахьний, тобанаш дукха делахьний боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Бусалба вежарий, юха тӀаккха а боху вай, мархи бутт дӀаболуш мала-малахьара шу. Кхин муххале тӀетаӀахьара шу. Юха мархи бутт вайх мила вер ву шуна ца хаьа шуна, вайна хӀун вирус кхетар ю ца хаьа шуна, вайна хӀун тӀе Ӏоттур ду ца хаьа шуна, вай мича охьаоьгур ду ца хаьа шуна, вай мича дӀакхетар ду ца хаьа шуна. Вай хӀусамгара кхетар ю ца хаьа. Цхьа а тешам бац шуна, валлахӀи, ца хаьа вайна юха мархи бутт вай дер ду дац. Цундела къахьега деза, мелла дика белхаш бан хьовса беза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боданашкахь шена хьалха Ӏибадат динчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.